Futbol maçlarında rakibine ya da hakeme kasıtlı öksüren futbolcu kırmızı kart görebilecek. Uluslararası Futbol Birliği Kurulu tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle yeşil sahalarda futbolcuları ve hakemleri korumaya yönelik yeni bir karar aldı. Hakemler kendilerinin ya da rakip futbolcunun yüzüne yakın mesafeden öksüren bir oyuncunun bunu kasıtlı yaptığına kanaat getirmesi halinde kırmızı kart cezasına başvurabilecek. Kırmızı kart cezası saldırgan, aşağılayıcı, küfürlü dil kullanma ya da el-kol hareket etme kategorisinde yer alacak.